see on sama nagu küsida, miks ma ise olen endale oluline. Loodus ei asu inimesest kusagil väljaspool. Me oleme ise tükike loodust ja kui me tahame, et meil oleks hea, peame hoolima ka ümbritsevast loodusest. Minu jaoks on looduses käimine inimeseks olemise vaimne praktika. Näiteks, kui ma olen metsas, jõe või allika juures, siis olen väe juures, mis on minust palju vägevam, kuid mille väike tükike ma ise samamoodi olen. Eesti keel on selline vägev keel, et kui sa mõtled loodus ja lootus, et minu jaoks loodus annab lootust kõikidele painetele ja küsimustele. Kui mul on raske, siis ma lähen looduse keskele ja lihtsalt olen ja jälgin, kuulan ja vaatan seda suurt olemise ringkäiku. Ja siis need paineid need ei olegi enam. Soovitan väga seda teistele ka, et leida enda jaoks see paik, kus olla, jälgida, kuulata ja tegelikult ise endaga kohtuda.